Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o tala lauleteo Polenisia. Ua atofa ai nei le aso 24 o le masina lenei o Iulai o le Aso Tofi e aloaia ma amanaia ai le sao o fanau a Samoa sa taaalo ai i taaloga laiti o le Pasefika. O le a faia se feiloaiga a Tusitala ma le Aufaasalalau ae o le pulega i le tufaina faatasi ai ma le tufatufaina o faailoga mo e ua filifilia mai taaloga laiti. E pei ona faailoa mai e le Ofisa o le Vodafone i Samoa, e faia le taumeasina i le Aso Tofi nei i le ta o le 11 i le taeao. Tala tuliloa o le sui o le Malo o Amerika i Samoa Daniel Tarapaki, lea na ia momoli le faafetai i le ava o le feiloaiga, ae o le paia na faataunuuina le sauniga o le tali malo lelei ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi. Lea na faatino mo Peace Corps Volunteers mai Amerika i le faaiuga o le vaiaso talu ai. O le vasega fou a Peace Corps ua taunuu i Samoa, o i latou ia na tali mai mo se manaoga o le latou foi auaunaga i le tatou atunuu. Ae ua o se tasi o laasaga o le polokalame Volunteer Peace Corps i Samoa le poloketi tau siosiomaga. O le 1967 na amata mai ai lea faapaaga a Malo e lua e ala i le faauo, lagolago i nuu ma le fetufaai o silafia ae o le tali atu i luitau o le soifuaga. Ua ae ai aoga a le Malo i le aso peitai e le o vasega uma ina ua toe faaopoopo le isi vaiaso mo vasega laiti mai le vasega amata, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ma le 7, talu o le matutua lena o lo o mafuli i ai fanau o lau atu i le maota gasegase Motootua mo togafitiga o le faamai o le dengue fever. Saunoa aloaia ai le Faatonu Sili Aoao o le Matagaluega o Aoga, le Susuga Aeau Chris Hazelman i le vaiaso talu ai i le itulau o le Matagaluega o Aoga mo nā o aoga o le a aofia ai i lenā faatatau. O aoga uma i totonu o le Vaimauga 1, Vaimauga 2, Faleata 1, Faleata 2, Sagaga, Aana 1 ma le Aana 2. O aoga uma ia i totonu o tatou lio lenei, ia, o le a taofi uma la tatou aoga ia, aoga amata, faapea ia tatou vasega ia o le tausaga muamua na agai i le tausaga 7. I nisi o tala ua toe taliu atu ai i Salafai le aumalaga mamalu e sui faaolioli o le Vaega Faaupufai a le FAST Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le faaauauina o le latou taamilosaga i le motu tele. O le faamoemoe e pei ona saunoa le Taitaifono Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt ia faasopolia le itu o le motu na tuu mai i le vaiaso talu ai, Vaisigano, Satupaitea ma Palauli. O le manaoga o le FAST ia uma mai Salafai ma malaga atu i Amerika Samoa e talimanao atu i se valaau mai le aiga o le FAST i le motu i Sasae mo le tasi le aso ma toe taliu mai ai. Ae se ma le faafofoga i se vaega o lana anava tau i faamanuiaga o ulugalii po o tinā, le amatamata mai ai o le maitaga o le tinā pe afai ae tulai mai latou te taitaia le Malo. Aiga o le Soifua Maloloina Lelei, o le afe aso muamua o se pepe fou la fanau mai, o tausaga sili ia ma aso ia pito i sili ona faataua i luga o le talitonuga afe aso, 1000 days. O aso ia pito i sili na taua ai le mea lenei o le vaai faalelei o tamaiti. O le tatou mau ma le tatou polokalame lea ua fai, e amata mai lava i tamā, i tinā, i tinā maitaga. A fuafua loa le mai o le tinā i le 9 masina, o i ina e amata ai le galuega a le Malo e tatau ona fesoasoani i le tinā maitaga. Muamua, e le toe, e le toe totogia le vaaiga o le fomai. E le toe totogia ana talavai i lona feagai ma le maitaga i le 9 masina. Le mafai, tuutalaloa le mea lena e oo outou ai lava le tiga e maitaga i le taimi ua fuafua ai lona gasegase, faatino lena. Matou te le uunaia le mea lea o se masini fai pepe le mea lea o le a fai. Leai. Tatou talanoa leaga o le mea e le o se mea e faataloga i vai le mea lea o le finagalo o le Atua ma le mataupu mo tatou uma. A o le mau o le Malo, tatou Vaega Faaupufai, e ave le fesoasoani mo le tinā o lea ua afuafua lona gasegase. Tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia.